Take an iron in Christ. We're fighting not for victory, but we are fighting in victory. Kitail alialu nan mahwen ehu me Krais powehdier, dahme kitail anahne wia? Keep on winning. Kitail perenki. Kaidehn ma Krais powehdier, ma kitail pahn kala rahn koaros. Ma ke pahn men sukusukuhte, sohte kapakap, sohte kohda, sohte sehse ewen Kauno, you will lose. Amen. Very much lose. Praise the Lord. I was just telling them, I said, some of them, Josh, I was saying, man, because he went up, he went back there and called me up. While I'm in the country worship over there, worried. I said, bro, I cannot preach. What can I say? What else do you want to hear? Isn't it enough? Isn't it evident enough that no man can do what God alone can do? Hallelujah. Praise the Lord. Ngilen dahme wiawi. Ngilen wih. Ngilen lion, ngilen kidi. I'm gonna tell you, this is the sound of an army rising up for God. Ngilen sounpei kei met, ni palingehn, sounpei palingehn, expressed in this physical world, me kitail anahne activate these prayers that was given to us. Amen. Praise the Lord. So, where's Brother Jay? Hallelujah. Praise God. Mwohn ei mehla, the last line me I wadek, ngehi knock out, sohte me saik nan mehla. After last line me I wadek. And all of a sudden, you know, we've been working all week. We come here like what time and leave what time. Praise the Lord. So I went home. And when, you know, and then the last time I read in mehla was, God is raising warriors in these last days. Eri kahrehda, e sohte pahn fitting, e sohte pahn fitting ong civilians. Irail sounpei kan, there's one thing ma sounpei kohsang nan training me sahpw wia, I mean, general kohdo pahn understand. Ekei pak, ma sohte kawehwe kumwail ong irail kan me civilian, me sohte sounpei. But it doesn't matter how much you try to explain yourself, they will not understand why they are not enlisted soldiers in the army or in the military. Amen. So praise God. Amen. Kapinga Koht. Praise the Lord, eh? I'm not gonna talk much. I sohte pahn koasoakoasoi wei. Hallelujah. Because I believe God has already intervened. God has already done. Pwe I kamehlele me Koht ketin mwekid. He's already done the move of what he needs to do on the lives of the young ones Pohn irail kan me pwulopwul. and the open ones. Oh me pil open ong Koht. Because supposedly it's gonna be on all flesh. Pwehki e pid koarusie, uduk koaros, kitail koaros. But what if you're closed? Ia duwe ma ke ritingedi? What if you don't believe? Ia duwe ma ke sohte kamehlele? What if you rebel against it? Ia duwe ma ke akilakalapohng? What if you don't want to draw near to it? Ia duwe ma ke sohte men keiong? Because God says, Pwehki Koht mahsanih, those who draw near to me, irail kan me keiong ie, I will draw near to them. I pahn keiong irail. Those who call upon me, irail kan me likwerih ie, I will answer them. I pahn sapeng irail. Those who long for me, irail kan me duhpengki ie, those who are hunger for me, anahne ie, duhpengki ie, thirsty for me, men pil sang ie, obedient to my word, men peikiong ie, peikiong sapwellime mahsen, I will fill them. I pahn audeh irail. So, kahrehda, I come here right now just to tell you one thing. I kohdo wasa men ndawei ehute. And it's going to be against your knowledge. Oh pahn uhwong ahmw madamadau. It's gonna be against what you've learned growing up. E pahn uhwong dahme ke koledi sang ni ahmw kekeirda. Because what we've been taught, dahme kitail koledi, maybe me, not you, ma kaidehn kowe, ngehi, what I've heard dahme I rong, is that when I accept the Holy Spirit, ansou me I mweidohng Krais, alehda Krais, Holy Spirit, Ngehn Sarawi, receive Him, alehda, open myself to Him, open ong ih, then He shall come into me. A pahn pedolong rehi. But I come here to tell you tonight, a I men ndaiong kumwail, it is not your choice. Kaidehn pereperen. It is not your pilipil. That's not your decision. To say, "Holy Spirit, come into me." Kaidehn ahmw pilipil en ndahng Ngehn Sarawi en ketilong loale. Or say, "No, don't touch me." Oh pil ndaiong, kaidehn wie. Because in filling of the Holy Spirit, in filling of the Holy Spirit, Ma Ngehn Sarawi me pahn wia pedolong, the Holy Spirit to fill you, pwehn audehuk. In order for the Holy Spirit to fill you, Pwe Ngehn Sarawi en audehuk, it is part of obedience to the Word of God. E kohsang ni kak en peikiong mahsen en Koht. You cannot say, "Holy Spirit, fill me," Ke sohte kak ndaiong Ngehn Sarawi en audehuk, yet I am disobedient to the word of the Lord. A I ahpw sepsepeikiong sapwellime mahsen. When the word of the Lord says, "Come up front," Ni ansou me mahsen en Koht mahsanih kohda mwowe, or go up front, pil kohla mwowe, and show your hungerness for the word. Pwe ken kasalehda uwen omw duhpengki anahne mahseno. The word came to you. Mahseno kohdohng uhk. And you say, "It's okay, Holy Spirit can touch everyone, everywhere, at any time." Ahpw ke nda mwahu, Ngehn Sarawi kak doahke soahng koaros, koaros, wasa koaros, sohte lel. When Jesus was on this earth, Ni ansou me Sises ketiket pohn sampah, in the human form, ni mwomwen aramas, he gave us a law, two laws. E ketikihong kitail kosonned riau. Number one is what? Ia keieun? To love God Poakohng Koht with all your heart, sang nan omw mohngiong unsek, strength, kehl unsek, mind, lamalam unsek, all of you. Unsek en Koht. Amen. And the second one, and mahsanih me, the second one is like the first one. Keriau, it's the same. E duwehte ni tap. The second one is like it, as the Bible says. E duwehte me Pwuhk Sarawi mahsanih. It says, "Love your neighbor Poakohng mehn limpoak as yourself." Duwehte omw kin poakohng pein kowe. Now that's the law of Jesus that he gave us. Met iei kosonned en Sises me e ketikihong kitail. In regards to the Father. Sang rehn Seme. That is the law that comes from God the Son. Ih me kohieng, me kohsang rehn Koht Nah. Regarding God the Father. Me ong Sahmo. But there is a law that comes from the Lord himself as God the Father. Ahpw mie kosonned ehu me kohsang rehn Sahmo. It says you need to believe, you have to believe in my Son. Me mahsanih ke anahne kamehlele nei pwutako. You have to believe in Jesus. Ke anahne kamehlele Sises. And how we know that you believe in Jesus? Oh ia mwomwen ei pahn ese me I kamehlele Sises? We need to obey the word of Jesus. Sang ni atail pahn peikiong dahme Sises mahsanih. And when we obey the word of the Lord, Ni ansou me kitail pahn peikiong sapwellime mahsen, it says, "This shows that you love the Lord." Met kasalehda me kitail poakohng Koht. Amen. And when Jesus said, "I will go to the Father," Oh ni ansou me Sises mahsanih e pahn ketila rehn Seme, "I will send you someone who's just like me." Oh I pahn kadarodo emen me duweiehte. And when that someone came, Oh ni ansou me e ketido, he did not ask for permission E sohte pekipeki mehkot to enter, pekipeki en pedolong, to come upon the lives of those people that were there on that day of Pentecost. Pwehn peki me en pwandong rehrail me mihmi nan ansou mwerediong Ngehn Sarawi. Those people received the Holy Spirit because they obeyed the word of Jesus. Irail ko me alehdi Ngehn Sarawi pwehki arail peikiong Sises. So if you want the Holy Spirit, Kahrehda ma ke anahne Ngehn Sarawi, you need to obey the word of the Lord. Ke anahne peikiong mahsen en Koht. And I'm not saying you just limit yourself according to the written word of what's in the Bible. Oh I sohte koasoakoasoia ken irahte mour ongete dahme ntingdi wasa. Because a lot of things are not written in this Bible, in this book. Pwehki soahng tohto me pil sohte mihmi wasa. And that is why Jesus has to send the Holy Spirit. Ih me kahrehda Sises anahne kadarodo Ngehn Sarawi. That is Jesus in the Spirit. Pwehki Sises iei ihte pil ni ngehn. To dwell in us. Pwehn ketilong nan atail. The Bible says in the book of John, Pwuhk Sarawi mahsanih nan Rongamwahu Sohn, not everything about Jesus is written in this book. Kaidehn soahng koaros me pidada Sises me ntingdi nan Because if yes, everything is written, Pwehki ma ei soahng koaros me ntingdi, it says in that book, e koasoia nan the whole world will not be able to hold up the book that will be written about Jesus. Me sampah pwon pahn sohte kak koledi de kolpene me soahng koaros me pidada Sises. Therefore, your knowledge about the word of God Ih me kahrehda atail ese mahsen en Koht not enough until you are filled with the Holy Spirit. E sohte itar lao kaudaudkihda Ngehn Sarawi. Amen. Amen. In these last days, church, Imwin ansou me kitail mihmi met souleng ko, do you believe we're in the last days? Kamehlele me kitail ketiket ni imwin ansou? I come here only to make sure I patohdo wasaht pwe en kak kadehde that we all go back ese me kitail koaros pahn pwurowei and take the fire that is cultivated in us or started in us while we're here. Oh wahda lullul me tepda wasaht. Because I don't want you to just come here and be like, "Ugh." Pwe I sohte mwahuki pahn kohdo wasaht oh koasoia, "Ah." And then you go back to school and you say, "Can I have some dip? Or can I have, you know, all these that you do at school?" A ke pwurowei pwanda, I kak. Because like Nolosak was saying last night, Pwehki dahme Nolosak koasoia ni soutik, you can't even pretend to be groaning. Ke kak mwomwehda wia ngirngir. Because if I look around, Pwehki ma I kin kilang, I pahn kilang seli, everyone is groaning. Koarusie wia ngirngir. And I look weird not groaning with them, just standing by myself. Oh I pil mwomwen pweipwei me sohte kak ngirngir limwahrail. What if they look at me? A duwe ma re kilang ie? It seems like I'm the only one the Holy Spirit didn't touch. E mwomwen me ngehi te kelehpw me Ngehn Sarawi sohte sair. So therefore, Kahrehda, I pil iang. I pahn pil iang. Pwe I mwomwen me Ngehn Sarawi pil sair. I will do the same thing. Act like the Holy Spirit touching my life. But my brothers and sisters, Riei ko, you have to be founded upon the word of the Lord. Kitail anahne poahsoankihda nan mahsen en Koht. You have to know why you're doing what you're doing. Ke anahne ese dahme ke wiwiahki, dahme ke wiewia. Amen. So we've heard explanations, descriptions, and teachings from our teachers throughout the week. Kitail koledi soahng tohto sang sounpadahk kan me sewesewese kitail. Now, if they have taught us about what is groaning and roaring, Eri ma re kasukuhlihkin kitail dahme, dahkot ngirngir oh wake up. What is left of us? A dahme luluwe ong kitail? Obey the word. Iei peikiong Koht. This is something that one of them teachers said. Dahme sounpadahk o koasoia? He said that this is something that no one has really explained fully for people to understand. Sounpadahk o koasoia me soahng ehu me sohte nohn dehde pwe aramas en wehwehki. Now, do I have to explain to you how to obey? A met I anahne kawehwehiong uhk ken esehla dahkot peik? Is it not evident what God is doing in the lives of the young people? E sou pil wiahier kasansal ehu me wiawihong lopwulopwul kan? Is it not my pride as a leader that's holding me back from saying, "Ah, Yeshua"? Kaidehn ahi aklapalap pwehki ahi wia leader men me kahrehda I sohte kak nda, "Ah, Yeshua, de Sises." We say, "Ah!" Kitail koasoia, "Ah!" Now shout, "Yeshua!" As loud as you can. What was in the word? Yes, in the name Yeshua. Dahme mihmi nan Yeshua? Ah! Yahweh! Ah! Shout Yahweh as loud as you can. What Yahweh? Like, "Hey!" And she goes like, "Ah!" Nohnohsak kohla, "Hey!" To your knowledge, you don't know what she's saying. Like, what is she doing? Nan ahmw medemedewe, medemedewe, dahme wiewia? What kind of church service is this? Soangen sarawi dahme? You're gonna make the Holy Spirit run away from this place. Ke pahn kahrehiong Ngehn Sarawi ah ketiketla sang met. No, people said this, really. I'm not making this up. Aramas tohto koasoia met. People said this. People already said what I'm saying. Aramas kin koasoia dahme I koasoia. Yes. Ei. Hallelujah. Hallelujah. And when we say, you know, I heard somebody go like, "Ee, ee, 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 ee." Oh I pil rong mie me, "Ee, ee, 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 ee." I was like, "Oh, is this a monkey or what?" Hallelujah. Now say, "Elohim." Elohim. Ee. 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 Ee, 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 ee. Amen. All these words that we're shouting, Lepin mahsen kan koaros me kitail kamadeh. All these names, Sounds that we're sounding out. Ngihl koaros me kapwadiei sang rehtail. It is linked to the names of God. E kin kahluwaiong kitail mwahngen Koht. Amen. That is why you say, ah! Ih me kahrehda ke koasoia, ah! And then they're gonna be like, he's about to say Yeshua. He's about to run away. He's about to say Yeshua. Amen. It is linked to the word. These sounds that you're sounding out, Ih pwukat me ke kapkapwalei, it is linked, connected to the names of God. E kin kahluwaiong ni mwaren Kauno. When you say, ah, Ansou me ke koasoia, ah, Yeshua. Shout, shout Yeshua. Try shout Yeshua. Audahr kitail pwurkihla Yeshua. You say, ooh. Ooh. Jesus is the, say truth as loud as you can. Jesus is the, some say, oh. Sises mwahr, oh. Jesus is the Lord. Hallelujah. Sises Lord. Oh. As you're sounding out these names, Ansou koaros me ke kehkehki, de kapwaiada ngihl kan. It did not come from, like Pastor Eliza said, it did not come from the realms of Pastor John Anosike. Ih me pastor koasokoasoia, Pastor Eliza koasoia me sohte kohsang Pastor Anosike. Yes, we're trained and taught. It came from a teacher that trained us, teach us, and we're like, oh, okay, really? And then we applied, and then we learned, and then we're like, it's powerful, let's do it. E pil kohsang rehn sounpadahk men me pil kasdong kitail, apply doadoahk nan atail mour. But it is of God. It is, Ahpw kohsang rehn Koht. It is of the kingdom of God. E wia kisehn wehin Koht. So when you shout the name of God, Ih me kahrehda ansou koaros ke likwerki mwaren Kauno, when you shout the name of Yeshua, likwerki mwaren Yeshua, Jesus, Sises, you did not just say a certain name. Ke sohte ndindahte mwomwen ahdi. You did not just call on a random name. Ke sohte likilikweri mwahr mwahl. When you say Yeshua, Ansou me ke koasoia Yeshua, you call upon everything in the kingdom of Yeshua. Ke kadehde soahng koaros me mihmi nan Yeshua. Because the kingdom of God Pwehki wehin Koht is not about a place. kaidehn wasa ieu. It is in Christ. E mihmi nan Krais. When you are in Christ, Ansou me ke mihmi nan Krais, you have everything in the kingdom of God. Ke ahneki soahng koaros me mihmi nan wehi. When you call upon the name of Jesus, Ansou koaros me ke likwerih mwaren Sises, there is healing in the name of Jesus. Mie mwahula nan mwaren Sises. Power in the name of Jesus. Mie manaman nan mwaren Sises. Fire in the name of Jesus. Mie kisiniei nan mwaren Sises. That is why, Ih me kahrehda, even if you don't believe it, ma ke pil sohte kamehlele, but when you choose to obey it, ahpw ansou me ke pahn pilada kamehlele, and you say, ah, ke peikiong, ke koasoia, ah, Yeshua, Yeshua, freedom start to run towards your direction. Saledek tepda tangatanga uhk. Power starts to run to your direction. Manaman tepda sasai uhk. And when you're on this side of the earth, Ni ansou me ke mihmi paliet pohn sampah, and you say, Jesus, ahpw likilikweri Sises, Yeshua, Yeshua, healing, mwahula, power, manaman, fire, kisiniei, deliverance, saledekla, redemption, kamwakelda. Say to themselves, among themselves, Ndindapene nan pwuhrail. Joshua is calling us from that side. Sosua wie likilikwer. Let's go. Kitail. Let's locate where he is. Kitail tohrapahki wasa me mie. It's right there. Pwe e mihmi wasao. When you call upon Jesus, Ansou me ke pahn likwerih Sises, everything of the kingdom of God soahng koaros me mihmi nan wehin Koht will allocate you. Re pahn rapahki uhk. And they will find you. Oh re diar uhk. And they will feel you. Re pahn audehki uhk. And the next thing you say, Oh soahng me ke pahn kadehde, Jesus has set me free. Sises kasaledekihala. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kapinga Koht. My fellow brothers and sisters, Your knowledge, ahmw dehdehkien, what you've already known ah me ke eseier about who God is, mwomwen Koht, is what's stopping you ih me kawehwehdi from receiving, pwe ke en alehdi, from receiving, alehdi, from receiving. Sang alehdi. What you've already known Dahme ke eseier is what's stopping you ih me kawehwehdi from receiving sang ale the new things of God. Soahng kapw me sang rehn Koht. Because God wanted to fully Pwe Koht men uhdahn, God wanted to fully move through you. Pwe Koht uhdahn men doadoahk sang rehmw. But there are some parts of you Ahpw mie soahng kei me wia soahng that's gonna have to be opened and activated in the spirit. Anahne openda oh mwekidda ni ngehn. I will testify a little bit about me and, no, let her testify about herself when she comes up. I will testify about myself when I started to groan. I men kadehdehda tepin ei ansou me I tepda ngirir. When my wife started groaning, when my wife started groaning, Ansou me ahi pwou tepda wie ngiringir, wake up. I was going like, "Lord, thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord." Ahi koasoia, "Kalahngan en komwi Maing Sises, kalahngan en komwi Maing Sises." We started praying one time. Se tepda wie kapakap ehu ansou. I was praying, "Oh, Rabba Shanda Ramash." Ahi wie loaloa tohrohr. Oh, thank you, Lord. Rabba Shanda Rabba Kande. Thank you for your blessings. Kalahngan en komwi Maing Koht, kapingkihong komwi sapwellimomwi kaping kan. And all of a sudden, she goes like, "Ugh." A ni ansowohte ahi pwou ka, ah, ah. I almost cast the devil out of her. Kereniei I sohte mie kete kausasang ngehn saut reh. But then I was also afraid to touch her. Ahpw ni ansowohte mie kehkehli oh duwehte I masak doke. Because the spirit in me Pwehki ngehn me mi rehi sensing that that's not the devil. Kehn me kaidehn tepel met. But my mind, Ahpw ahi madamadau, hey, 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 this is only the devil. Ei, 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 met uhdahn tepel met. Just look at her. Kilangete. Look at her eyes. Kilang mwomwen mese. Listen to her voice. Kilang mwomwen ngilen kan. She's not going like, "Holy, holy." Rong mwomwen ngilen kan, e sohte koasoia, "Sarawi, sarawi." She goes like, "Ah, ah, ah." "Ah, ah, ah." I'm like, "I'm gonna go pray in the other room." Ahi koasoia, "I pahn kohla kapakap pali." So I went and started praying in the other room. Ahi pidoi, I pahn kohla nan ehu karawi kapakap. And the next thing you hear, A mwuri, I ahpw rong. I was hearing myself, "Ah." Ahi ahpw tepda pil, "Ah." Hallelujah. And when I started doing that, Oh ni ansou me I tepda wia mwo, I found out I diarada that I am a man of God, me ngehi olen Koht, filled with pride, audaudki pohnmwahso, filled with arrogance, audaudki aklapalap, filled with all kinds of negative mindset, negative thoughts. Iriki soangosoangen madamadau sohte pwung. But when I started groaning in the spirit, Ahpw ni ansou me I tepda wie ngiringir ni palingehn, I was being set free in a way that no man can explain to you what happened. I ahpw tepda saledekla me sohte me men kak kawehwe dahme wiawi. And I was really, in a way, I thought I'm a spiritual man. Oh I kin madamadau me ngehi aramas men ni ngehn laud. All I'm saying, I'm not saying we're not enough. I sohte koasoia me ke sohte itar. But all I'm saying is this. Ahpw ih me I men koasoia, there's more. Mie dahkot tohrohr. Amen. Amen. I remember being in basic training. I tapanda ansou me I mihmi nan ahi kaiahn. Every day I would bring someone to Jesus. Every day. Rahn koaros I kin nantihong wahdo aramas rehn Krais. I was just a trainee in the camp. I wie kaikaiahn nan kamp en sounpei. But even the drill sergeants, Ahpw iei sergeant kan, I have a sergeant over here looking at me right now. Mie ahi sergeant me kilkilangdohng ie met. And we both can tell Oh kiht koaros kak kadehdehda that we're not the soldiers that we are today. me kaidehn ih kiht sounpei. We will not be the soldier that we are today Se pahn sohte kak wiahla soangen sounpei me duwehte met if it wasn't for those drill sergeants. Ma kaidehn irail ko me sewese kiht pwoson wia. If I may ask you, do you love the drill sergeants? Ma pei dahme, sounpei, drill sergeant. Acha sergeant ko. Those are the only people in the military that you're going to meet first day of your training. Iei irail pwukat me ke pahn tepin tuhwong ni ansou me ke pahn tepin kaiahn. They will hurt you. Re pahn kamadengihkohla. They will dissatisfy you. Re pahn kahrehda omw solahr inengieng wia sounpei. They will make you feel uncomfortable in every way. Ke pahn inenen kehn sensuwed ni soahng koaros. But all they're doing Ahpw dahme re wiewia is breaking down the civilian life Re pahn kaukauwehla soangen mour me kohkohsang loale. and building up a life of a soldier. A re pahn pwurehng kaiahnehda mour en sounpei. If you're feeling discomfort tonight, A ma ke kehn sensuwed wasa, I am telling you, I ndaiong, I am a recruiter Ngehi soun in the armies of the Lord. Ngehi soun recruit, rikodo nan wehin Koht. And we have drill sergeants here. Drill Sergeant Josh. Mie sergeant kei me mihmi wasa. When he started going like, ah, people were like looking around, discomfort. Man, what is going on? Ni ansou me re tepda wer, ah, kitail tepda sensuwed, dahme wiawi. Even if you don't believe it, Mehnda ma ke sohte kamehlele, even if you don't feel like ma ke sohte pil kehn en like what he's doing, pwungki dahme re wia, but I'm telling you, ahpw I men ndahwei, spiritually, ni palingehn, he's breaking away that civilian life. E pahn kaukauwehla soangen ahn. Sometimes after today, Mwurin ansou met, you will be going like, ah, with Josh. Ke pahn iang pil, ah, iang Josh. Because he's building up that warrior's life. Pwe e pahn kaukauwada, de kaiahnehda sounpei nan omw mour. Amen. Amen. I want to go a little slow and very, even clarify my response much. I men kasansalehiong kitail soutik wet. I mean, tonight. The sounds that are going around in this house, Ngihl me wiawi seli ie nan ihmw wet. I want you to know that there are levels of prayer, like Pastor Lazo was saying. I men ndaiong kitail me mie dake en kapakap, dahme pastor koasoakoasoia. Some people, they believe in tongue language, they speak in tongue. Ekei kamehlele me mie lokaia tohrohr. Some don't believe it. Ekei sohte kamehlele. Some believe it, but they don't believe in groaning. Ekei kamehlele, ahpw re sohte kamehlele weirek, de likwerih weirek. Or roaring. De ngiringir. Roaring, let me explain to you what is roaring. I men ekis kawehwehda dahkot ngiringir. So you don't tell others, kaunopada, they make the sound of animals. Pwe ke dehr ndaiong mehteikan kan me kaunopada kin wiewia ngilen mahn. Making the sound of lions. Me duwehte ngilen lion. Roaring, meaning of roaring, let me tell you tonight, church. I men kawehwehiong kitail ia wehwehn ngiringir. It's the high volume and maxed out sound that comes out from within. Ngihl me uhdahn lap, de lapalap me kin kohsang mahsatail. It's not a sound that comes from a lion. Kaidehn kohsang rehn lion. Even the sea roars. Pil nansed kan kin ngiringir. Anything that releases a loud sound. Soahng ehu me kapwarehda lepelepen ngihl. That sound is called, in other words, roar. Ih ngihl wehwehki iei ngiringir. That is why we say the lion roars. Ih me kahrehda kitail nda lion kan kin ngiringir. Because of the volume of the sound that he releases. Pwehki e kohsang ni uwen ngihl laud me kin pekeder sang reh. That is why we cannot say the cat roars. Ih me kahrehda kitail sohte kak kilang singkaht kan kin ngiringir. Because the sound that they release is just, it doesn't meet the quality to be called roar. Pwehki ngihl kan me re kin kapwarehda sohte lel uwen dake en laud me re kak werki. All day, okay. Can we all make a sound of cats? Kitail kak wia ngilen kaht? Meow. Let's roar. Now let's roar. One, two, three. Amen. It's not what you release that's called roar. It's the sound, the volume of the sound that's called roar. Kaidehn dahme ke kapwaiada me adaneki ngiringir, ahpw ngihl me pwariei laudo. Amen. You know that there are lions that don't roar? Ke ese me mie lion sohte kin ngiringir? All they do is, woo, woo. Like just releasing small kind of sound. Ihte me re kin wia, oh. They're crying. Amen. But when they go like, "Roar!" Now that's roar. Amen. Ahpw ansou me lion kan kin nda, "Ah!" Ih ansou. So, groaning is a prayer within inside of you. So, e kin kohsang loalomw en groaning. Spirit. E wia kapakapen palingehn, de ngehn. It starts within inside of you. E kin tepsang loalomw. There has to be something that you are groaning for. Mie soahng ehu me ke kin pweirengki. Let's say, what if I die? My wife is gonna be like, I promise, if she don't cry, I'll come back to life. Ahpw ma I mehla, ahi pwoud sohte kak, oh ma wahn sohte sang de, medek I pahn pwurodo, I pahn pwuradasang, I pahn pwuradasang mehla. That is why we see people at the coffins, when they cry, they're like, Me kahrehda kitail kin kilang ni kohpwa kan, aramas tohto kin, inou, forgive me. There is this deep emotion coming from within. Mie kokohn loal ieu kin kohsang loale. That is why, as the pastor koasokoasoia, Ansou me, when what pastor saying, he said that you have to feel the pain and feel the, you know, the feeling of looking at your family is perishing. Ke anahne kohn dahme mi loalomw sang ahmw peneinei kan, ahmw anahne ahmw peneinei kan. So your groaning starts from within. So ahmw kin weirek kohsang, tepsang loale. But when you release it out, ahpw ni ansou me ke kapwarail in a loud voice, ni ngihl me laud, that is when it's called roaring. Ih ansou me wekidekiong ngiringir. Because you can't be groaning and no one hears you. You're like, it's in there. Pwe ke kak wia pweipweirek loale sohte mehmen kilang. But the thing is, you cannot contain it. It has to come out. Ahpw soahng wet ke sohte kak wia kolokol, uhdahn pahn pwediei. Now, I've heard a lot of people telling me, or telling others, I kalap rong sang katohto men, that roaring, they don't find it in the Bible. Me ngiringir re sohte diar nan Pwuhk Sarawi. Only groaning, because it says Jesus groaned. Iei weirek te pwehki Sises weirek. I'll give you an assignment. I pahn kihong kitail ahmw wasahn kasukuhl. Ahmw pwukoa ni ansou me ke pwurala mwamwailo. Your responsibility when you go back home. Look for the word roar in the Bible if you can find it or not. Kilang lokaia me koasoia ngiringir, ma ke kak diar de soh. Amen. So when you release it, that's when we say roar. You got to sound it out loud. Ni ansou me ke kapwarehiei, ih ansou me ke anahne ngiringir. Just like erupting of the volcano. Duwehte volcano kan ah kin posoposoan. It cannot be out there E sohte kak mihmi mwo if it didn't start from down there. Ma sohte, e sohte kak pwarada masliki ma sohte tepsang pah. So if you don't believe or you don't do, you don't groan, you don't roar and all of that, Ma ke sohte kamehlele, ke sohte weirek, ke sohte ngiringir, it might be because you don't have a prayer life. Pwehki mwein ke sohte kin kapakap. So if you don't have a prayer life, Ma sohte ahmw ansoun kapakap, then I won't force you to groan. I sohte pahn dimwong uhk ken ngiringir. But I'm telling you, if you obey and do it, Ahpw I ndaiong ma ke pahn peikiong oh wia, it will start something new in your life, and it's going to start your prayer life in your room. E pahn wiahda soahng kapw nan omw mour oh tepda, ke pahn tepda kapakap nan omw pehro. Hallelujah. So the message that I want to bring to us tonight, Mahsen me I wadohng kitail soutik, I want to prepare us to be able to withstand these last days. I men kaunopohng kitail, kitail en kak koasoakoasoinehtang ni imwin ansou me kitail mihmi loale. Now, there are kinds of prayers, there are sounds that we make. Mie soangen ngihl kei kitail kin wia. One sound, Ehu ngihl, sound of prayer that we release, ngilen kapakap me kitail kadarowi, is we pray with understanding. Kitail kin kapakap ni atail wehwe. Oh Maing Koht, kalahngan en kupwuromwi. God, thank you. Praises to your name. Kapinga mwaromwi. Pray with understanding. Iei kapakap ni omw wehwehki, omw madamadau wehwehki. Praying in other tongues Kapakap ni lokaia me tohrohr is received on that day of Pentecost. Me alahlsang ni Wahnpoaron Ngehn Sarawio. When they receive the Holy Spirit, Ansou me Ngehn Sarawi ketidihong irail, when the Holy Spirit comes upon them, Ngehn Sarawi ketidihong pohrail, they start to pray in other tongues. Re ahpw kapakap lokaia tohrohr. Other people from other places understand them. Ekei aramas wehwehki irail. They say, "Are these not Galileans? Kaidehn mehn Kalili ko? Why are they speaking our language?" Dahme re koasokoasoiahki at lokaia? The Holy Spirit can enable you to be speaking someone else's language. Ngehn Sarawi kak wiahda ken lokaiahki ekei pwihn lokaia. May I ask one of my Chuukese brothers to come up front? Humbly ask if you can come up and worship. Thank you. Raralim, Ivy Benson, ni Farsumi. Dahme mihmi manaman en ei imwin mihmi. Praise the Lord. Amen. Big clap for him. How many people answered the hand? Can you raise your hand? What about the rest of you? Why don't you answer? You have no idea what he's saying. Me depe sapak, me depe, me teikan dahme Sises sapengki, me Sises dahme. When he spoke his language, Ansou me e wie koasokoasoiki pein ah lokaia, the people that understood his language reacted and responded. Irail kan me wehwehkihda nin dahme mwekidki oh sapeng. So when you speak the language of the Spirit, Kahrehda ansou me kitail koasoia ngilen Ngehn sang rehtail, maybe your body, you don't know what they're saying. Paliwaromw oh madamadau sohte wehwehkihda ren nda. But the spirit world, they react to what we pray because they understand the language. Ahpw ni palingehn re sapeng dahme kitail kin nda pwehki re ese dahme. That is why when you're praying and praying, you're groaning and speaking in tongues, demons start to manifest because there is a spirit of lust here, spirit of pride there, spirit of hurt and pain there. They start to react. Kitail wie kapakap, kitail wie kapakap ah soangen ngehn kan, ngehnen uduk, ngehnen kamwahl, ngehnen dihp, pit, wehkihda, re wehwehkihda kitail nda. That is why don't limit yourself to just your understandable language. Kahrehda kitail dehr ire dahme kitail kak wia sang ni atail. Don't limit yourself to just your understandable language. Ke dehr irehte dahme ke ese sang atail iang wehwe. So other tongues. Kahrehda lokaia tohrohr. Some are tongues of the angels. It says in the Bible. Ekei ngihl pil ngilen tohnleng, e mihmi nan Pwuhk Sarawi. I'm not sure how to sound out the tongues of the angels. Se sehse mwomwen atail pahn wiahda ngilen tohnleng. But one thing I know about the language of the angels, Ahpw soahng ehu me I ese me pidada ngilen tohnleng. They communicate only what comes from God. Ihte me re kin wia, re kin kadehdehwei soahng kan me kohsang rehn Koht. And what goes to God. Oh dahme pahn kolahng Koht. They bring message from God. Re wahsang mahsen sang rehn Koht. And they say to God, "You are holy, you are worthy," all of those. Oh re kin ndaiong, Maing Koht, komw sarawi, komw warohng mehkoaros. Amen. Some Some languages are unknown tongues that cannot be uttered. Okay, pil ngihl kitail sohte kak kawehwehla. You know, you cannot, you know, speaking in tongues that I'm doing like Arabashanda. Lokaiahn tohrohr me duwehte Rabasanda. You can copy me, right? Ke kak alasang ie. Let's say Rabashanda. Amen. But when I groan, you cannot copy that one. You don't know what it is. Ke kak alasang lokaiahn tohrohr me iang towe Rabasanda. Ansou me I groan, weirek, ke sohte kak alasang. Because you may sound it out, but you may not be feeling what I'm feeling, what's inside of me. Pwe ke sehse dahme I kokohn, ke kak alasang ahpw ke sohte kak kohn dahme I kohn. Amen. So groaning is the highest level of prayer you will ever meet. Soangen weirek e wia kapakap ileile ieu. Because it carries the sound of the Spirit. Pwehki e kohsang loale me Ngehno me sikenong. And the Spirit reacts to it. Oh Ngehno kin sapeng. That is why sang Niehdo, from Monday all the way today, from Sunday to Sunday this week. Me kahrehda sang Rahn Sarawi lel Rahn Sarawi wihk et. Every single time they start groaning, somebody starts to react somewhere. Ansou koaros me kitail, Step back. Ansou me kitail kin kapakap en weirek, manifest wiawi, mehkot kin pwarada. Because the Spirit reacts to it. Pwehki Ngehno kin sapeng. Amen. So don't let anyone tell you that you're making the sound of an animal. Kahrehda ke dehr mweidohng emen en ndahwei me ke wiewia ngehnen mahn. You're sounding out the highest volume of sound you have in you. Pwe ke wia likilikwer sang loalomw, likwer en ngihl ieu me uhdahn ileila. It is a prayer of the Spirit. E wia kapakap sang Ngehn. Amen. I'm just gonna explaining something. But I'm telling you, I'm not explaining to everyone. I'm explaining to only those who is willing to be enlisted in the army of the Lord. I sohte wia kawehwehiong koarusie, ahpw kawehwehiong irail kan te me wia sampah Koht. Because only those who got enlisted in the army Pwehki irail kan te me pilipilda de pwukpwukdohng nan sampah will understand what goes on and what happens in the military. Irail te me kak wehwehki dahme pahn wiawi oh dahme wiawi nan. But those in the civilian world, Ahpw irail kan me mihmi masliki, I will explain some things to the best I can. I kak kawehwehiong irail wen ei mai koaros. They won't understand. Re sohte pahn wehwehki. They won't accept it. Re sohte pil pahn alehdi. I act like I'm crazy at home. I kin mwomwen pweipwei ni wehi. Because everyone is like calm and just chill. Pwe koaros kin inenen wia wei seli, relax. I'm walking like crazy. A ngehi uhdahn ialiali mwomwen pweipwei. I pwurur seli. I'm moving fast. I wanna be ahead of time all the time. Ansou koaros I men mwadang ansou koaros. Kaidehn pwehki I men mwahusang ekei. It's not because I want to be better than others. It's the lifestyle in the army. E wia ehu mour en sampah. Amen. So that is why as we've been having the services this week, Me kahrehda atail wia kokohdo pahn wihk et. I see that as we start, it's just few people. Me kahrehda kitail kin tep malaulau. But as we finish, Ansou me kitail kin kaunsekala, uncountable numbers. Kitail kin solahr wadekada. When total. It's too many. Because people come to church Pwehki pak tohto kitail kohdo ni sarawi when they want. Ma kitail inengieng. But when we go to work, Ahpw ansou me kitail kohla doadoahk, it's when my boss wants. Ih me ahi Kauno anahne. I kin kohla doadoahk ansou me ahi Kauno anahne, kaidehn ansou me I men kohla. I didn't go to work when I want to, but when my boss want me to go on time. Because if I'm late, Pwehki ma I pahn pwon, it's counted against me. Pwehki e kin tepda record me e uhwong ie. And if I'm late again, Ma I pahn pwurehng pwon, it's counted against me again. E pil pwurehng kileldi ong ie. And if I'm late again, Ma I pil pwurehng pwon, then I get to a point, I pahn lel mwohn irair ehu, I might be written up. I pahn tepda ntingdi. And I might get fired at some point later. Mwurin sang I kak tepin solahr doadoahk. And you're wondering why you're not receiving the Holy Spirit like they do. Ih me kahrehda pak tohto ke medemedewe dahme kahrehda I sohte iang alehdi Ngehn Sarawi duwehte irail. Because you come to church when you want. Pwehki ke wia kohdo sarawi ni ei seno. You don't care about what God wants. Ke sohte kehlailki dahme Koht anahne. But when we go to work, Ahpw ansou me kitail kin kohla doadoahk, even if it's snowing, mehnda ma pil pwetepwet, raining, keteu, hurricane, melimel, tornado, piripir, tornado. Elipip e pahn wiawi wasa. Elipip wiawi wasa. The tornado is here. Aht koaros, you know, go around it and go to work. But when I come to church, Ahpw ni ansou me I pahn kohdo sarawi, hey, it's snowing, I cannot come to work. Oh, snow, I sohte kak kohla sarawi. The road is kind of slick. Ahl akan lelehr kak kiris. Let's just do online service. Kitail wia atail pohn Online. Online. And you're wondering why. Ahi, ke kin medemedewe. Why am I this weak? Dahme kahrehda I luwet? Why am I not on fire? Dahme kahrehda I sohte lulul? I'm telling you, I men ndahwei, as much as you give to God, wet laud en omw kihong Koht, it's as much you will receive. Ih pil wet laud en omw pahn ale. If you give Him 30 minutes, Ma ke kihong men 30, you will receive a little bit of blessings of 30 minutes. Ke pil pahn ale kapai me pil wet. If you give Him 1 hour, Ma ke kihong awa ehu, you receive smoke. Ke pahn tepda kilang adiniei. If you give Him 3 hours, Ma ke pahn kihong awa siluh, you see spark. Ke pahn kilang tepda. If you give Him 10 hours, Ma ke kihong awa 10, you walk in fire. Ke pahn alehle nan siniei. Speak with fire. Ke pahn kadehde siniei. Preach with fire. Ke pahn padahk lulul. Everything you do Soahng koaros me ke pahn wia matters in the spirit world. Kesempwal ni palingehn. This brother was telling me some days ago. Riei ndaiong ie ansou samwalahro. He taught me how to joke. E padahkihong ie I en ese kamwa. We play around with each other. Se kin mwadangpene. But that's when we're kind of like still growing up in the spirit. Now we don't play. We don't play at all. Ahpw ni ansou me se wie kekeirda, ni ansou me se tikitik ni palingehn, ansou wet se sohte kin mwadangpene. We're serious. Se kin uhdahn mehlel. You better be serious too. Pahn anahne mehlel. I told him something. I ndaiong mehkot. I was just playing with him. I komwkomwene. And he said, "No, I'm gonna do it." Ah nda, I pahn wia. And I, "No, no, I'm joking." Ah nda, I komwkomwen. And he said, Ah nda, "I'm really gonna do it because you said it." I pahn wia pwehki ke nda. I'm like, "Well, okay." Ahi, I nda, okay. He said, "Be careful what you say." Kanaiehng dahme ke nda. Even what we say matters in the spirit world. Dahme kitail nda kesempwal ni palingehn. You know, husband and wife, I men ndaiong kitail me pwopwoud kan, even if you talk behind your husband, mehnda ma ke pil koasoakoasoi nantihong omw pwoudo, you can just look, you know, your husband is at work, Omw pwoud kak mi wasahn doadoahko, and you're at home, a ke mihmi nimwo, and you say, "This crazy man." A ke pil nda, "Soangen menet mwomwen sahliel." E sohte rong. E sohte rong. He didn't hear. Listen. But the spirit of dumb, Ahpw ngehnen sahliel, crazy, pweipwei, starts to allocate where Brother Andy is. Raparapahki ia wasa Richard mihmi ie. Because a word was being released. Pwehki koasoio me kadar. And when you release that sound, Ni ansou me ke kadarowei lokaiahn, it commissions a spirit. E rapahki ni ngehn. It commissions that, E ilaki ngehno to do en wia what the word says. Dahme koasoio kadehde. So when you say, "This failure," Kahrehda ni ansou me ke koasoia, sohte kak pweida menet, spirit of failure starts to look for where's Brother. Ngehnen sohte kak pweida raparapahki seli ia wasa mihmi. Because the word was being released in the spirit world. Pwehki koasoio pahkadar dahme ni ngehn wa. All the spirit world needs from you. Soahng koaros me ni palingehn anahne. The only thing that the spirit needs from you Dahme ngehno anahne is a sound. Ngih. Amen. Creation comes from what? Sound. Kapikipik kohsang ni dah? Ni ngih. Let me explain to you so you don't misquote me and tell people this guy is a false prophet. I men kawehwe pwe ke dehr nda me lahpo wia sounpwong kau. Word and sound are one. Koasoio ngih ehute. Because if I talk to you without sound, Pwehki ma I lokolokaiahwei ahpw sohte ngih. Now someone tell me, what did I just say? You don't know. Mie me kawehwehda dahme I nda? Ke sehse. Because the sound carries the word. Pwehki ngihl me wa dahme ke ndao. To reach where it needs to be. Koasoio ahpw lella wasa me anahne lel ie. To be able to fulfill the will of the person that said it. Pwehki en kak kapwaiada ih dahme me kadaro anahne. So when God says, "Let there be light," He was releasing words. Kahrehda ni ansou me Kauno mahsanih marain en mie, kadar koasoi. What carries the word that travels? Dahme wa koasoi me mahsanih? Sound. Iei ngihl. So as far as your sound reaches, Kahrehda uwen ia wasa me ngilemwen kin lel, that is where your word stops. Ih wasa me ngilemwo uhdi. If I talk to Apostle Love right now, Ma I pahn lokaiahng Apostle Love, e kak rong dahme I koasoia. E kak, she can listen what I say. And she will understand me because there is sound. Pwehki e pahn wehwehki pwe mie ngihl ieu me kohla. But if I say, without sound, Pwehki a sohte ngihl, she cannot understand what I'm just saying. A sohte kak wehwehki dahme I ndinda. Amen. Amen. So all the Spirit needs from you Dahme Ngehn anahne is a sound to be released Ngihl en kak pekeder. that is motivated from within you, Me kohsang maslale. Erupted from within inside Me wia pwopwongda sang loale. That carries a passion Me wa pekipeke. for the lost souls, Pekipeke irail kan me salongala. for those who are captivated, for those who are sensitive, Irail kan, those who are for your family members, Atail peneinei for our husbands, Peneinei, atail wives, kan. children, Lih ohl, people seri. in our community, people of our fellowship, Mehn liki kan. people of our fellowship. Irail pil tohn atail kaudok kan. When you release that groaning sound, Ni ansou me ke kin wake up loale. Lukulunguhn. You're praying Ke men wia kapakap. family to be set free. Ahmw peneinei ren kak saledekla. Father to come to you. Ren kak kohdo. Fellowship to be set free. Semei kohdo uhpene. Ahi peneinei kan en saledekla. Wasahn kaudok kan en saledekla. I am releasing a sound I kadkadar ngihl that carries my passion. Me wa dahme I anahne. And this passion is connected to the passions of the Lord. Oh limpoak wet e kohsang limpoak en Koht. It carries the will of God. E wauwah kupwuren Koht. That is why when I release that sound, Ih me kahrehda ansou me I kadarwei ngihl, I commission the Spirit of I ndindaiong Ngehn ko. God. Ngehn en Koht. En kak wia mehkot on my behalf. Can do on my, en kak wia mehkot. En kak reach wasa me I kak reach. To reach a place that I can reach. Amen. Amen. So I will tell you, church, Kahrehda I men, I want, ndaiong kitail rahnwet. We must love the Lord. Kitail anahne poakohng Koht. Amen. The only way we can survive in these last days, Pwe kitail en kak kekehlail ni imwin ansou wet, we must love the Lord. Kitail anahne poakohng Koht. My love for God. Limpoak en Koht. When we love God, Ni ansou me kitail poakohng Koht, we will be on fire for God. Kitail uhdahn pahn lululki Koht. We will rule our flesh. Kitail pahn kaunda udikatail kan. We will rule our minds, Kitail pahn kaunda atail manamanau. our words, Atail koasoi. the things we do. Soahng kan me kitail kin wia. We will tell our bodies Kitail pahn ndaiong paliwaratail kan. to get up and pray. Kesihnenda ko kapakap. We will tell our minds Kitail pahn ndaiong atail manamanau. to not think on negative thoughts. E dehr medewe mehkot me sapwung. We will tell our tongues Kitail pahn ndaiong lowatail kan. to not talk negative. Ke dehr koasoi me sapwung. We will tell our parts, Kitail pahn ndaiong soahng koaros nan paliwaratail. every members in our body Kokon koaros nan paliwaratail. to obey the word of the Lord. En peikiong mahsen en Koht. Amen. The only way we can stay righteous before the Lord. Kitail en kak pwung mwohn silangin Koht. Ihte wiepen atail pahn kak pwung mwohn silangin Kauno The only way to be righteous before God is take control of this flesh. Kitail en kaunda paliwaratail. And the only way we can control this body, this flesh, Ihte wiepen kitail en kak kaunda is to live by the Spirit Kitail en kak momourki mour en Ngehn. and to kill this flesh, Oh kemehla udikatail kan. the desires of this flesh. inengen uduket. Because James told us Pwehki nan James koasoia, every kinds of animals has been tamed by mankind. Soangen mahn koaros me lawalo, e kamandla sang rehn aramas. We've been told that we can never be perfect. Mie koasoi me koasoia kitail sohte kak pwungla. We've been told that we can never be perfect. Mie koasoi me koasoia me kitail sohte kak douluh pwungla. But I, for myself, A pein ngehi, I found a key in the book of James. I diarada nan pwuken James. It says, every kind of animals in the world Soangen mahn koaros me lawalo pohn sampah has been tamed by human beings. Aramas kamandehla. But no man can tame the tongue. Ahpw sohte aramas emen kak koledi de kamandehla lowe. But whosoever can tame the tongue, Mehmen me pahn kak kaunda lowe, he is a perfect man. Iei ih aramas pwung men. So it says also Ahpw pil doula koasoia that we cannot tame the tongue. Kitail sohte kak kaunda lowe. No human being can tame the tongue. Sohte aramas emen kak kaunda lowe. So does that mean we will always be imperfect because we cannot tame the tongue? Met wehwehki me kitail sohte kak unsekla pwe kitail sohte kak kauhdi lohtail kan? That is why it says in Galatians 5, Me kahrehda koasoia nan Kalesia 5, be led by the Spirit of the Lord. Kitail en weweidki Ngehnen Koht, idawehn Ngehnen Koht. Because only the Spirit of the Lord Pwehki Ngehnen Koht kelehpw can tame your tongue me kak kauhdi and hold your tongue from saying negative words. Me kak kauhdi pwe omw en dehr koasoia, de omw en dehr koasoia mehkot sapwung. That is why when we have not come to Christ yet, Ih me kahrehda atail saikinte kohdo rehn Krais, husbands and wives, ohl pwopwoud oh lih pwopwoud, we cannot control the tongue. Kitail sohte kak kauhdi lohtail. Kohla wia mwo. Go do this. Pwe komw kaun ie? Why, you're the boss of me? Pahpa irail sohte lokaia ni soahng mwo. My mom and dad, they don't talk to me like that. I sohte pwoud uhk pwe ken wia ngilaude. I didn't marry you to scold at me. Kitail pahn 50-50. We're gonna 50-50. Kitail. Don't raise up your voice at me. Ohlo lellahng liho. The woman look at the man, look at the woman. Ngehi sohte pahn kameie ni ahi pwulopwulo. Nobody beat me when I was young. Kihkihda ngilen pahn pwurehng. If you're raising your voice, I'm gonna slap you. They cannot control the tongue. Re sohte kak kauhdi lohrail ko. But the moment they meet Christ, Ahpw ansou ehu me re kin tuhwong Krais, the very thing that's also being tamed dahme kin kamandala teng in Christ rehn nan Krais is the tongue. Iei lowe. Instead of cussing Sang pein and cursing keria and criticizing, oh kawamenemen, complaining, kaulim, they start to speak blessings. Ahpw re kin tepda kadehde kapai nan Koht. Amen. Amen. That is why we must be in the Spirit of God. Ih me kahrehda kitail anahne mihmi nan Ngehno. You know, when God spoke to people, to mankind, Pwe ni ansou me Koht kin mahsanihong aramas, it says, "Listen to my son." E mahsanih ke pahn rong nei pwutak. He spoke about the son. E inenen eimahki nah pwutak. He spoke about the son. E kadkadehde nah pwutak. But when Christ came, Ahpw ni ansou me nah ketido Krais, he spoke about the Father. E kadehde Sahmo. But there's one that's going to speak about Jesus to you today. Oh mie me pahn kadehde Sises ong uhk rahno. His name is the Holy Spirit. Oh iei mware iei Ngehn Sarawi. And where the book did not cover, Oh sang me pwuhk sohte lel, the Holy Spirit will tell you. Ngehn Sarawi pahn padahkihong. You may not believe me on this one, Mwein ke sohte kamehlele ie ong met. but I'm telling you, Ahpw I men ndahwei, who gives you the revelation of the written word? Ihs me kihong uhk kaudiahlpen mahsen en Koht? Is it the pastor at your church? Pastor, pastor me. Is it your spouse? De ah pwoud? Or the Holy Spirit? De Ngehn Sarawi? It is the Holy Spirit. Iei Ngehn Sarawi. That is why Ih me kahrehda it's all interconnected. Soahng koaros e dokpene. We must love God. Kitail anahne poakohng Koht. In order to love God, Pwe kitail, kasalehda kitail poakohng Koht, we must obey the word of Jesus. Kitail anahne peikiong kupwuren Sises. And in order to obey the word of Jesus, Pwe kitail en kak pil peikiong kupwuren Sises, we must obey the word of God the Father. Kitail anahne peikiong kupwuren Sahmo. When he says, "Believe in my Son," Ni ansou me e mahsanih, kamehlele nei pwutak. And when we believe in the Son, Ni ansou me kitail kamehlele nah pwutak, we receive the gift of the Father, kitail ale kisakis me kohsang rehn Sahmo, which is the Holy Spirit. Iei Ngehn Sarawi. And it is what's going to make you sustain in this life. life. Oh ih me pahn kolokolohk nan mouret. It's not just reading Matthew 3:2. Kaidehn pahn wadek te Madiu 3:2. And then you're good for the rest of your Christianity. Oh e mwahu nan omw mour souleng. When you are filled with the Holy Spirit, Ni ansou me ke pahn audaudkihda Ngehn Sarawi, the Holy Spirit is gonna tell you, Ngehn Sarawi pahn padahkihong uhk, you always drive this way. Ke kin kalap kohla me. But this morning, go south. Ahpw menseng et ke anahne kohla palikapw. And you're like, "This is weird. Ke koasoia, dahkot met? I don't go this way normally." I sohte kalap kohla me. But when you obey, Ahpw ni ansou me ke pei, the next news you heard dahme ke rongada, nuhs me pwarada, is there was a big accident on the north. Mie accident ieu wiawi north. And you said to yourself, A ke ndaiong uhk, "If only I went there this morning, Ma I pil doulahte mwo, kohlahte wasa me I kalap kohla, it would have been me in that accident." Mwein ngehi me pahn accident. So the book didn't tell you go south. So, pwuhk sohte ndaiong ke kohla palikapw. But when you're filled with the Holy Ghost, Ahpw ni ansou me ke audaudki Ngehn Sarawi, the Spirit tells you go south. Ngehn Sarawi pahn ndaiong kohla palikapw. It will guide you into all truth. Pwe pahn kahluwa uhk kolokolohkdi. It will guide you into all righteousness. A pahn kahluwa uhk nan dahme pwung. So if you're against groaning and roaring, Kahrehda ma ke men uhwong ngiringir oh, I want to tell you, wake up. I men ndaiong uhk, double check what kind of Holy Ghost is inside of you. Check soangen ngehn me mihmi mwo. Because the Holy Ghost that I'm filled with Pwehki Ngehn Sarawi me I audaudki is a loud sound, Holy Ghost. Me ngihl lao Ngehn Sarawi. E sohte kohdo nda, E sohte kohdo nda, My wife and son, they will be sleeping when their time to sleep. When they are asleep, Ansou me ahi pwoud oh seri kan kin kapakap, and it hits my time to pray. Oh lel ansou me I pahn kapakap. Even my sister and the husband, the kid, Oh pil riei serepein ah pwoud oh neira seri, they will be in their rooms. Re pahn mihmi nan ara pwuroa. And these two speakers, this kind of big, big speakers, Soangen speaker riau, is shaking the house. Ahpw tepda karakarahre ni imwo. At first, I'm like, "They might be mad at me." Mwowe, I kin medewe me re pahn lingeringer. Oh, my brother is gonna be upset. He's gonna be like, "What kind of, Rieio pahn kin lingeringer. what kind of Christian is this Pahn nsensuwed lapai, soangen souleng dahme that doesn't respect other people's sleep?" Me sohte kin wauneki aramas men? But I couldn't control. Ahpw I sohte kak kaun. I couldn't hold it back. Sohte kak kolokol. I promised myself a couple times, I inoukihong pein ngehi, I would just pray at the, you know, size mountain. I pahn kin kapakap just small level. But then after 10, 15 minutes, Ahpw mwurin minit it's no longer, 10, 15, it's no longer size mountain. E solahr size mountain. Hallelujah. Hallelujah. And the house be like, Oh ni imw tepda. And I thank God because if it wasn't for the prayers going on in the house, I kapingkihong Kauno pwe kaidehn ma sohte kapakap wiawi, sometimes I would be also sleeping. Pak tohto I pil pahn iang meleilei. You know, there's women ministry. Mie. Mie arail time en kapakap. Mie pwihn en lih. I'll be like, "Man, I cannot sleep," because sometimes I'm praying, I'm up, but then when I'm not praying and I'm sleeping, my wife is just blasting in the house. Pak tohto I kin pirida de pwourda, ahpw ahi pwoud kin wia kapakap, kapakap, kapakap. So if you come to our house, Kahrehda ma ke kohdo ni imwomw, I want to warn you. I men ndaiong, Don't expect to sleep. Ke dehr medewe me ke pahn mei. If you don't expect to sleep and you get to sleep, Ma ke kasik ken mei, and then you get to sleep, oh ke meirla. Ma ke kasik ken mei, ke meirla, then meirla. If you expect to sleep and then fall asleep, E mwahusang me men meir ahpw sohte kak mei. It's better than you want to sleep but you cannot sleep. Amen. Praise the Lord, eh? Amen. I'm only encouraging us, church. I'm not preaching a new sermon or, you know, it's Kakehlaka kitail. I'm about to finish. I pahn kanselahr ahi ehuong kitail pwongpwong wet, kas padahk pwongpwong wet. But I men koasoiahte nohn me pahn kakehlaka kitail koarusie. I want to share something that will really bless us. So when you go back, as me ke pahn pwurehng sang wasaht, When you go back from this place, ke dehr pwuralahng nan dahme ke pwurasang loale. Don't go back to the old things that you came from. I men karusie rehtail me before I come up here, mwohn ei pahn dohda wasaht, I was just back there, like, pwehki kolahng, wahla kaping sarawi ko, ngehi kelehpwla, ngehi pahn focus, Lord, I will remember you, I will preach about you, and then take my Holy Communion. And while I was down there, still praying, Brother Jay walked in and started groaning. So I got trapped. I couldn't go anywhere anymore. I just stand there and, like, start praying also. And while praying, I see this word that flashed in So I wie kapakap kilangada. Ni malieu wie kapakap kilangada. Lapin lokaia. This word, stroke. Mwohto. A lot of us Micronesians die from being stroke. Oh me tohto kitail me Micronesia mehla kihsang mwohto. Now, how many of you guys can tell me that, oh man, that guy is an athlete? He doesn't chew, he doesn't drink, he goes to sleep on time, e kin mwomw mwahu, e kin exercise, but then the next thing you know, a stroke. It comes from intaking things that doesn't belong to the body, right? Irail kitail me kin kilang aramas pahn kekehlail tohn mwohtorala. Pwehki e kohsang dahme kitail kin ale. E kohsang dahme ke wia, what you do, dahme ke kang, what you eat. You know, how you conduct, how you handle yourself, take care of yourself. Ia mwomwen omw kin apwapwalih ko. Amen. Amen. Now, I'm talking to you guys spiritually. I'm not talking about the flesh. I wie koasoakoasoiaiong kitail pahn ngehn. I'm just using the flesh as an example. I wie doadoahngkihte. You might be active now. You might be active today. Maybe rahn ke kak mwomwen pwahti iet. The pastors, Atail pastor kan, the wives, atail pwoud kan, the young ones especially, me pwulopwul kan, running around, tangatang seli, you know, falling behind, kitail kin pwupwidi, pwupwidi, kaukada, fall, rise, kitail wie rerrer, we shake. Because there's fire, and that's true, it happens. Pwehki mie kisiniei, e wiawi. Kitail ale, kitail kehn. We receive it and we felt it. But when we go back out the door, Ahpw ansou me kitail pidowei sang nan wenihmw, what you do, say, and think dahme ke wia, dahme ke koasoia, dahme ke medewe, will make you either keep the fire e pahn kahrehda kolokol kisiniei wet, or lose the fire. De ke pahn kulma. Therefore, I men kakehlaka kitail, because I when we're praying down here. Kahrehda, I men kakehlaka kitail dahme I koasoia. When you go back where you come from, Ni ansou ke pahn pwurowei wasa ke kohsang ie, be careful. You know, you need to cut off every soul ties. Lepwukala soangen soul tie. Soul tie sohte wiawi nanpwungen riemen. Kitail ndahte, oh, pwelahng soul tie, irail mwein emen te mwein pwupwuki emen. Mie mwein ehu nanpwungara. Pirapirdiong mehkot, e sohte kohsang atail ehupene riemen. Soul tie means your mind, what you think. Sang nan omw madamadau. Omw madamadau, kehn oh pilipen. Your mind and your decision. Dahme pirapirehng, de tengehng is what's called soul tie. That is soul tie. You know, people can be soul tie. Aramas kak soul tie. Movies can be soul ties. E kak kasdo. Friends can be soul ties. Kompoakepahi. Your phone can be soul tie. Noumw delepwohn. Your job can be a soul tie. Omw sang doadoahk. Your wife can be, you know, something that's tying you from going to pray. Ahmw pwoud kesempwal sang kohla kapakap. Anything, Soahng ehu. Anything that keeps you from coming to the Lord, Soahng ehu me kalohkihdi sang de dehr kohdohng Koht. You must cut it off. Let's all rise up, please. Kitail anahne lepwukala. Kitail koaros kesihnen. Hallelujah. I men kakehlaka kitail koaros. As me ke pahn pwurowei, when you go back to where you come from, remember what happened here. I'm saying not us, but prayer and the word. Hallelujah. You know, sometimes all the things that needs to be taken place, it already happened a while ago. That's what we need. We need the Spirit of God. But all I'm here to do is encourage us. I want to encourage every one of us. I want to encourage the young ones. Men, women, the young ones. We must be strong in the Lord, like the Bible says. When you go back, you're going to face temptations. You're going to face trials. You're going to face circumstances, but not temptation. Okay? The reason why I say you will not face temptation is this. Temptation doesn't just come to us. Temptation comes from our own evil desires. Amen. As me kin luwuluwetki aramas men, I kin luwetala, soangsoang kin lel sang ni ahi luwuluwetki aramas, sapwung mwomwen ngilen, mwomwen mese. Amen. So you may face trials, you know, circumstances, testings. Hallelujah. But you will only face temptations when you are weak on one area of your life. Yes, the Bible says that Jesus was tempted by Satan. Satan came to Jesus with something the body longs for, needed, which is food. He has not eaten, not nor drink for 40 days, 40 nights. You don't eat for a week, you long to eat. And when I show you the food, you would want to grab it. Your desire. So I want to tell you, church, guard your desires. Guard the things of God that you have received this day or this week. Hallelujah. Be careful of what you're watching. Be careful of who you accompany with. Be careful of the environment, the place that you are in. Amen. Praise the Lord, church. Amen. I want to encourage all the men in this house. We were just hearing last night that all of us, we must rise up. Time is now where we must rise up. Not rise up for anything else, but rise up and pray. Contend for our family. Groan. Roar for our family. Amen. If you haven't done it, try and take out your knowledge. Like, get rid of your knowledge, get rid of what you've known, and just do it. Obey the word of the Lord. You will see the outcome of your obedience to the word of God. Ke pahn kilang wahn me pahn peikiong mahsen en Koht. Hallelujah. Praise God. So I want us, all of us, praise God, to have a moment to reflect back on all the words that you have heard. Amen. And make a decision. Time is now where we must make a choice. See, I was just saying a while ago, receiving the Holy Spirit is not a choice. The Holy Spirit to come inside of you, it's not a choice. It's not your choice. It's not optional where you can say, "Okay, Holy Spirit, come to me." Or, "You know what? No, I don't want you." It's part of obeying the word of God. When you obey the word of God, Holy Spirit will come upon you. When you come to God, the Spirit will come upon you. Amen? Because you can say, "Holy Spirit, come upon me," but when you're not obeying the word of God, when you're not obeying obedience to the Lord, how can you obey? How can you receive the Holy Spirit? Hallelujah. Let's lead us to a song. Worship. Amen. And let's have a moment.